COVID-19 की लाइचटना मरम ओइरगा मामापा अहलमन काइनख्रबा लेबासिगी अंगांगसिंगदा तेंगबांग पीनबा सेंट्रल गवर्नमेंटना पाइखलखिबा PM Cares for Children Scheme gi makhada Manipurdagi angang manga yauna leibasigi apunba angang lishing mariga chahumga nifuga manga da scheme asigi khudong chaba sing fanganba hokre scheme asina piriba khudong chaba sing fanganbagi thauram adu video conferencing gi khuthangda state khudingmakki chief minister sing sarup yaduna pangthokiba thauramda prime minister Narendra Modi na hogdokibani Hauki bachahi lishingani kungamathoi gi May kungamapanda Prime Minister Narendra Modi na hogdokhiba scheme asina lishingani kungi March tragamathoi dagi lishingani ga kunganithoi gi February kunganipan fawbuda COVID-19 gi light chatna maram oirega mama pa laikhidraba angang singda sel gi mateng yaungna mai masing tamba amasung health insurance na chingba tongan ba khudong chaba kaya piri haiba scheme asigidama laibasigi state contraga mathoi amasung union territory singda apunba application lishing mapan ga subna nifuga nithoi thazilapagi manungda angang lishing mariga chahunga nifuga manga khangat kibani Thoramasida mari leinana pangthokiba video conferencing aduda Prime Minister Narendra Modi na phongdokibada corona laichatna maram oirega mama mapa kaina kraba angang singna thengnaram gadaba awaba amasung khudong chadaba sing adu laingakna uduna PM Cares for Children scheme asi hogdokpane scheme asina mahei tambada changadaba school gi fees yaungna lairik amasung school uniform fawba fangangane loinana angang sing adugi laifam chafam fawba laingakna yengsilli Higher education amasung professional education tamningba mahiroi singi oinasu education loan lobagi khudong chaba su piri loinana Ayushman Bharat ki makhada health card su piri haina Prime Minister na phongdoki video conferencing aduda Manipur gi maikai dagi Chief Minister gi Secretariat Chief Minister and Biren Agriculture Minister Thongam Biswajit Imphal East District ki MLA Singh amasung mari leinaba official kayana sarkyaki loinana scheme asigi khudong chaba fangangadaba state asigi angang manga da Chief Minister and Biren na fangpham thokpa potlam sing khusinaki कोरोना ने अनेकों लोगों के जीवन में अनेकों परिवारों ऐसा भी कुछ किया है मैं जानता हूँ कोरोना की वजह से जिन्होंने अपनों को खोया उनके जीवन में आया ये बदलाव कितना मुश्किल है कितना कठिन है PM Cares for Children आप सभी ऐसे कोरोना प्रभावित बच्चों की मुश्किलें कम करने का एक छोटा सा प्रयास जिनके माता और पिता दोनों ने साथियों PM Cares for Children इस बात का भी प्रतिबिंब है कि हर देशवासी पूरी संवेदनशीलता से आपके साथ